Каласа пар-ха, паянхи кун тӗлне ӗнтӗ ҫак чир-чӗрпе кӗрешес енӗпе сирӗн ял тӑрӑхӗнче мӗнле лару-тӑру? Тата ӗнтӗ ҫак хӳтӗленмелли йӗркесене пӑхӑнассипе. Эпир кашни кунах хамӑр ял тӑрӑх поселенийӗнче мобильнӑй группӑпа кашни кунах рейдсене тухатпӑр. Пирӗн пата участковый уполномоченный полицинчен ҫавӑн пекех мобильный группӑра пирӗн шутланса тӑрать вӑл. Григорьев Михаил, унпа эрнере вӑл пирӗн пата икӗ раз килсе ҫӳрет. Ытти кун ӗнтӗ хамӑр кам пирӗн мобильный группӑра йӗркеленнӗ, вӗсем ҫав ушкӑнпа эпир ялсем тӑрӑх ҫӳретпӗр. Маскӑсӑр ҫӳрекен ял ҫыннисемпе калаҫатпӑр, ӑнлантарса вӗсене самоизоляцинче пулмалли пирки ӑнлантаратпӑр. Мӗнле калас, торговый точкӑсене маскӑсемсӗр кӗмелле мар, ҫав йӗркене пӑхӑнса тӑма ыйтатпӑр. Ҫавӑн пекех эпир ҫак дезинфекци ӗҫӗсене туса ирттеретпӗр ял тӑрӑхӗнче. Нумай хут, нумай квартирлӑ ҫуртсенче виҫӗ подъезд кашни кунах тенӗ пекех эпир дезинфекцилетпӗр. Внутри многоквартирный домовой территорисене сирпӗтетпӗр. Ҫавӑн пекех хыт ҫулпа витӗннӗ асфальт ҫулӗсене хамӑр ял тӑрӑх поселенинче тухса иртсе пыракан ҫулсене икӗ раз ӗнтӗ халӗ эпир тракторпа сирпӗтсе дезинфекцилерӗмӗр кашни кунах хамӑр Кунне икӗ хут. Кунне икӗ хут. Нет, тракторпа эпир икӗ раз туса ирттертӗмӗр ҫак ӗҫе. Пурӗ. Пурӗ. Икӗ раз туса ирттертӗмӗр. Хамӑр ӗҫ вырӑнӗсене кашни кун кунне икӗ хутчен ир тата каҫхине дезинфекцилесех тӑратпӑр. Ҫавӑн пекех почта уйрӑмӗсене, ФАПсене тата сберкассӑра пӳлӗмӗсене ҫавӑн пекех дезинфекцилетпӗр. Тата ҫӳп-ҫап пуҫтарӑнакан вырӑнсене ҫынсене те ӑнланма ыйтатпӑр. Эпир яланах тирпей туса тӑма ыйтатпӑр ҫав вырӑнсене. Хамӑр та дезинфекцилетпӗр. Ҫавӑн пекех ҫынсемпе тӗплӗ калаҫусем ирттеретпӗр кулленех. Пирӗн тата рейс автобусӗ Турхан Ҫӗмӗрле тата Пӗренеш рейс автобусне пирӗн вӑл эрнере икӗ хут килет. Паян та ир ҫине тӗрӗслесе илетпӗр. Мӗн чухлӗ пирӗн пассажир ларать. 50 процентран ытла ҫав автобус рейсӗ ҫинче вырнаҫнӑ пулсассӑн вӗсене расстоянисене пӑхӑнмашкӑн ыйтатпӑр. Вӗсем автобуссене дезинфекцилесе тӑнӑ пирки журнал пӑхатпӑр, тӗрӗслетпӗр. Водительсемпе ҫавӑн пекех калаҫусем ирттеретпӗр.